Chyeju grai kaba sai. Ndai lamang yaw shada lam ni, galaw lam ni hpe e, anhte a hpu kawa rai nga ai Reverend Nodi Awng kaw na tsun shana sai. Ndai gaw muna kyit hkai ni hpe rau jawm galaw ai, lahkawng yan latsa latsa lit lu ai lamang re ai ngu i, ndai ya hte gaw shi kan hkawm ai nga ai ni hte jawm galaw ai re hku re, rai jang gaw chyeju kaba sai. Ndai gaw jawng nga timung, kadai mung assignment mung n ra i, paper mung n ka ra re baw, rai tim madat la jang gaw rai sai ngu ai. Anhte ndai kaw dung ai masha nau n law timung, sara tsun ai hte maren, bat manga ya jahpawt nsen hpe bai mara ai re majaw, dai kaw rau ai shaloi yu ai ni nga ai. Ndai gaw anhte matu awng dang ai lam re ngu hku, anhte dai hku sawn ai hku rai sai, an sara dai hku myit let lajang ai lam re, dai hpawt na ga baw hpe yu yu ga. Ndai ya hte sara Nodi hkawm ai ten hta e, kan galai kau dat ai. Ndai gaw le, Malaysia na hkau sara Tau Hkawng shi hpaji jaw ai hte maren mi gaw weekly online ngu ai i, dai hpe bat lapran gang hkau ngu ai hku bai, Karai masa sharin gawng ban hpawng, le anhte ndau ai kaw chyawm gaw mi na hku la-it ban ra ndai gaw. English hku gaw online school, Kachin online KBC, online school of theology rai ang sai i sara dai hku chyawm tsun ga ai ngu ai. Rang gaw dai hpawt na gaw, Kachin myi set hte mu ai Karai Kasang, God in Kachin Theological Perspective. Ngu ai re. Ndai gaw, dai hpawt tsun na gaw, ahkyak ai lam ni gaw, traditional theology hta shaleng ai Karai Kasang, sana masha ni ka ai systematic theology ni hta mu lu ai Karai Kasang, i, liberation theology, theologian ni e shaleng ai mu lu ai Karai Kasang, Asha Karai masa ninghkring ni e mu lu ai Karai Kasang, dai hku nna, ngap ngap sit sit rai sa hpang she Kachin a shanhpyi laika hta mu lu ai Karai Kasang, ngu ai de i, ai kangwi sit sit kalang ta n mai gumhtawn ai de i. Ai jang gaw, ndai gaw anhte grai ndai dunge dan kaw na hpang ai ngu ga le, myen ga, jawng kaji kaw na anhte myit hpang ai i, yawng gaw na ga chyalu hkrai gaw re rai timung, ndai myit ai ya dai hpawt na gaw hpa baw ahkyak kata nga jang, Karai Kasang hpe shinggyim masha ni e mu ai, hkam sha ai Karai a lam hpe, ndai English hku gaw perceive ngu, perceive ngu tinang a myit hta hkam la hkam sha i, ngai wan hpe sa magra jang, o, wan gaw grai kahtyet nga ai, ngu ai hpe chye ai. Ndai gaw perceive, ndai English hku gaw experience ngu mahkrum matup kaw na chye la ai. Karai Kasang hpe mung, dai masa hku i anhte ningmu ni, galoi mung na ga ai ni zawn gaw nga timung, ningmu ni kangwi ngwi le de e tsaw lung wa hpe anhte mu na ga ai. Ya, slide show naw galaw ga i. Ndai gaw ya mayat tsun ai rai sai. Ga nhpaw hta e, ndai tang madun ai lam hta mungkan masha ni gaw, Israela a Karai, ndai dai hpawt tang madun ai a tim kaba rai sai i. Mungkan masha ni gaw Israela a Karai, the God of Israel hpe nawku ai hku n re sha, ndai grai hkyak i. Ninggawn tawa a Karai Kasang, the God of universe hpe mahtang nawku nga ai, ngu ai lam hpe mu lu na ga ai i. Dai zawn ninggawn tawa a Karai gaw mungkan ga na amyu baw shagu ngu na a nawku htung labau, maumwi, htunghking, mahkrum matup ni hta dan dawng let amu galaw ai Karai rai nga ai lam hpe mu lu na ga ai. I, ninggawn tawa a Karai gaw re ai. Rai timung, Israel ni a labau kaw Karai Kasang bungli galaw ai zawn, kaga amyu ni a labau kaw mung, dai Karai Kasang langai sha re ai, rai timung, bungli galaw nga ai, ngu ai hpe anhte mu na re i. Dai hku nna, Kachin a labau na Karai hpe myit yu na, Karai masa chyinghka hkaw la lu na rai nga ga ai. Ndai gaw dai hpawt na, nkau amyu masha ni kaw Karai Kasang nga ai ngu ai, the concept of God, adan aleng rai n nga ai. Ga shadawn e, hpunau Myen ni kaw e, dai Buddha makam kaw gaw Karai ngu ai n nga ai, i, Karai a lam hpe n tsun ai. Rai timung, Karai masa myi hte tam yu shaloi gaw, shachyaw la lu ai lam nga ai lam hpe e, moi ndai Professor Khin Maung Din ngu ai Myen mung na shawng nnan theologian kaba re, U Jaw Tan ni shanhte ndai Khin Maung Din wa laika kaw gaw dai ka hku rai nga i, dai chyawm gaw ya, ndai gaw kadun mi jahta dan mai na nhten. Anhte gaw Karai Kasang hpe e, person hku i, masha hku wa nga ya, dai mung dai hpring bai tsun na re i. Dai hku person hku mu ai. Rai timung, lama impersonal ngu ai, Karai Kasang gaw tsawra myit re, tara malang ai lam re ngu ai hku lama myit yang gaw, ndai hpunau ni hte shanhte hte mung, Karai a lam mai jahta ai ngu ai maga hku shi gaw ndai shi a English hku article, ndai hpe Asian Theology laika kaw e dip shapraw ai. I, dai hku shanhte myit lai wa sai ngu i, Karai ngu ai adan aleng, God ngu ai dai nan gaw n nga ai le, anhte myit ai zawn rai timung, shachyaw la mai ai ngu hku shi gaw dai hpe tsun lai wa sai. Yuda labau kaw amu galaw ai Karai Kasang hpe n mai n hkrai rai gang bang la nna, Karai masa galaw ra ai ni mung nga ai hku rai nga, nkau gaw i, shanhte gaw the concept of God n nga ai le i, n nga ai re majaw dai, Yuda ni kaw galaw tim yawng a matu re ngu nna shachyaw la ra ai ni nga i. Nkau amyu masha ni kaw gaw Yuda labau na zawn mungkan nga yawng dang hta a Karai re lam, laksan dai amyu masha ni hte mung rau nga ai lam, mythology lu shajang ai i. Ndai gaw ya anhte lam ga shadawn rai yang grai, grai sang lang ai le i. Ya Yuda ni a labau mung, Yuda ni hkai ai Chyum laika mung, nnan taw gaw, mungkan ga yawng hpe nga yawng nga pra mungkan ga na amyu baw sang yawng hpe hpan da ai lam rawng nga i. Dai hku hpan da ai lam rawng nhtawm she e, mungkan ga nga yawng nga pra ru sai baw pa kaw nna, shanhte Yuda ni a lam hpe bai galawk la nna hkai mat wa ai rai nga i. Dai hte maren anhte a labau kaw mung dai hku re i, anhte a shanhpyi laika mung, yaw, mashang wa hkum kaw na shinggyim masha tai ai ngu gaw yawng rai nga, anhte amyu hpe hkai tsun ai n re. Dai kaw na mungkan ga na amyu baw sang yawng i, shan htoi kam, shan sheng naw, shan chyang la, hpa baw amyu myu i, dai hku na, dai kaw na hpang jahtum anhte lam hkai, grai wa bung ai hku rai nga i, ndai mythology le i. Oral tradition le, dai gaw ga shadawn hku tsun ai re ngu. Rai yang gaw, ya, Karai Kasang a lam myit ai gaw, Hkristan makam kata kaw na myit ai lam nga ai. Hkristan makam a shinggan hku na, shinggan de du hkra shalawm nna, Karai a lam hpe myit ai lam nga ai. Ya, Hkristan makam kata kaw Karai a lam hpe myit ai hpe shawng yu. Ndai sana masha ni ka da ai laika i, anhte Hkristan makam hta grai law ai, grai law ai. I, dai kaw na mying kaba ai lahkawng a laika hpe e, dai gaw laika buk sumla hpe madun ai. Langai mi gaw Thomas Aquinas ngu wa re i, shi ka ai ndai grai law ai i. Ndai gaw langai, laika buk mying gaw langai sha re, rai tim ndai anhte pyi gaw ndai yawng n dang hti le grai law ai gaw i, laika man hkying hku hkying kaba hku shi ka ai re majaw gaw, ten mung ma ai le dai hkrai hti yang kaga grau ahkyak ai ni mung hpyi ra ai i. Ya asak kaji na, dai ni 25 ra na Chyum jawng naw lung ai ni gaw, ndai ni hpe htum hkra mai hti hku rai nga i. Thomas Aquinas, Summa Theologica ngu ai i, kaga mung naw nga rai tim, ndai gaw mying kaba i, ndai gaw shi gaw Karai nga ai lam hpe sakse madun ai zawn re ni i, proof of God's existence ngu, Karai Kasang nga ai sakse i, shi nga ai lam hpe shi sakse madun ai i. Kaga langai mi gaw Karl Barth i, Karl Barth a laika mung anhte mahkra dang hti na n loi hku rai nga ya, anhte ngu gaw ngai hku na le, aten wa i kaga naw hti ra. Laika mung sharin ra, grai law ai le, i, n dang hpyi ai. Shi na mung ndai church dogmatic ngu ai. Ndai sha pyi gaw, ya ngai gaw yawng, e-book gaw yawng nga ai, nanhte ra yang gaw mai jaw ai i. Ra, Aquinas na mung nga ai, ndai Karl Barth na mung nga ai. Ndai volume gade kun re, buk 30 lam Chyum laika hta htam law law grau law ai shi, shan lahke ka ai laika ni i. Kaga mung law law nga i. Ndai lahkawng gaw mying grai kaba ai re majaw ngai ndai kaw n dun ai lam re ngu i. Christian theology hpe ya Augustine ngu wa mung naw nga shi ai i, ndai kaw bang shalawm ra ai. Grai law ai. Rai yang gaw, ndai ni mahkra gaw Karai Kasang hpe shaleng ai, Hkristan makam kata kaw na Karai Kasang hpe shaleng ai ni rai nga. Rai yang gaw, ndai laika ni hta Karai Kasang a lam hpe shaleng ai. Ya, Karai Kasang a lam ngu shaloi ndai kaw gaw, English hku gaw, they explain the being of God, being. Karai Kasang gaw kadai re ai ngu ai ndai hpe, hpa rai kun ngu ai, what is, who is God ngu ai, English hku gaw i, dai hpe shaleng ai hku rai i, dai hpe shaleng ai. Lata la hkrum ai Karai Kasang a chyoi pra ai amyu ngu ai Yuda amyu, holy people, holy nation ni hku nna amu galaw ai Karai Kasang, bai Kasha Yesu Hkristu hku nna amu galaw ai Karai Kasang, ndai hku na madung dat i shanhte shaleng ai, chyoi pra ai wenyi i dai ni hku na shaleng ai hpe mu ai, kadun tawk le. Grau nna Karl Barth hku nna gaw Karai Kasang gaw ndai mungkan hte grai tsan ai kaw nga ai Karai Kasang hku shaleng ai, Holy Other i, English hku. Oh, kaga shara gaw nga ai i. Yesu Hkristu hku nna chyu sha, Karai Kasang mungkan ga de yu sa ai ngu ai, kaga lam n nga, kaga hku Karai Kasang mungkan masha ni hpe shadan shaleng ai ngu, n mai byin ai ngu ga de rai nga i shi gaw. Dai hku tsun ai i, ndai gaw sana masha ni a mu lu ai lam i, sana masha mi na ndai traditional theologian ni i, theology kaw mu. Ya, ningkam mi bai sit sai yaw. God in Christianity kaw e liberation theologies ni i. Ndai ni gaw gara hku bai mu a ta nga yang, shanhte mung Hkristan makam kata kaw na sha Karai Kasang hpe yu ai gaw re i, law malawng le shawng taw na, ya ndai gaw liberation theology ngu ai shaloi e, Latin American liberation theology hte ndai black theology hpe tsun ai ga re. Latin America hte black theology gaw ndai America i, ya na America kaw na black theology hpe tsun ai lam re i. Africa kaw mung black theology nga ai. Rai yang gaw, Hkristan makam kata kaw na shanhte shaleng ai, Karai hpe mu ai lam kachyi mi sit wa yaw, ningkam mi sit ai. Mi gaw Karai Kasang hpe shaleng ai, i, tsan tsan e nga ai wa re, rai tim, hpaji langai mi hku, ndai hpungtang hpaji langai mi hku shaleng ai Karai a lam. I, mana maka, Aquinas nga yang gaw, shi gaw ga san san ai, dai hpe shi bai htai ai, shi nan argue bai galaw ai hku rai, i, Karai Kasang a lam hpe. Rai yang gaw, ya ndai Latin American Liberation Theology, Black Theology hku nna, Hkristan Chyum laika hpe sha hti tim, i, hta hti tim nga nga, Hkristan Chyum laika hpe sha hti tim, Karai Kasang hpe mu ai ningmu gaw, Karai Kasang gaw labau a Karai Kasang re, God as God of history, ngu mu hpang wa sai. Yu, ningmu shamu wa sai. Karai Kasang hpe mu ai lam i. Labau a Karai Kasang re ngu shaloi shi gaw, mayat na gaw Karai Kasang a lam i, Karai Kasang gaw kadai re, Karai Kasang gaw hpa re ngu nna chye na ai kaw nna, ya ndai grai ahkyak ai i, ndai gaw anhte matsing da mai, Karai Kasang gaw hpa galaw ai ngu de sa wa hku rai i, hpa galaw ai ngu de sa wa. Karai Kasang gaw chyoi pra ai, grau htum ai, mauhpa re nga anhte dai hku sha shaleng ai. Mauhpa rai mung, mau hkrai mau na nga ai baw rai nga i. Rai yang gaw, Karai Kasang gaw dai hku shaleng ai kaw na ya ningmu gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a labau hta, ruyak tsinyam tsindam hta, amu galaw ai Karai Kasang re ngu ai de, action taw i, dai de sa wa. Ga shan masha langai gaw, ndai wa grai hpaji chye lu, janmau gade gup ai law, ngu nna tsun ai hta, shi gaw hpa galaw nga, tatut hta hpa galaw ngu dai hpe e, hpa tsun ai, hpa galaw ai, shinggyim wuhpawng a matu akyu rawng ai gade galaw ai kun ngu ai, maga de bai yu wa ai lachyum, dai hku na ga shadawn hku na anhte mai yu ai i. Rai gaw, dai hku shaleng ai shaloi ndai ni gaw gara hpe madung dat a ta nga jang, ndai Yuda masha ni Egutu mung kaw mayam yam nga kaw na, Karai Kasang nan shi hpe shalawt la ai, i, shanhte amyu hpe shalawt la ai, nam mali kata e woi awn ai, Hkanan mung de woi shang ai, ngu ai. Ndai shanhte amyu hpe, Israela amyu hpe, shanhte labau hta e, i, ndai hku Karai Kasang woi awn ai ngu ai, ndai hpe madung, Chyum laika, Exodus hpe pru mat wa ai laika hpe hti nna, ndai hku shaleng ai hku i. Hpa mi rai rai, Karai Kasang hpe mu ai lam gaw, ndai liberation theologians ni mu ai hta, Black hte Latin American theologian ni mu ai gaw, Karai Kasang gaw, i, shara mi kaw ning ngai nga ai wa sha n re ai sha, shinggyim masha ni a ru yak jam jau, tsinyam tsindam kaw e, tatut shang lawm ai Karai re ngu action, i, Karai a action maga de, i, bai sit rai nna Karai Kasang hpe mu wa ai lam rai nga i. Maga mi hku tsun ga nga gaw, dip da hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai ni hpang maga de tsap ai Karai re ngu ai hku i mu ai. Rai timung, ndai ni mahkra gaw Hkristan Chyum laika, Hkristan makam, Yuda labau hku nna sha shaleng ai lam naw re hku rai i. Ndai Karai masa hku nna mu lu ai gaw, Karai Kasang hpe sumsing lamu de lung nna hkrum ai hku n re sha, i, ya ndai mung rai sha ga i, shinggyim masha a labau mahkrum matup, dip sha hkrum ai mahkrum matup kaw she, shinggyim masha ni gaw Karai Kasang hpe hkrum ai re, ngu ai hku rai nga i, Encountering God in History. Anhte kalang lang Karai Kasang hpe sumsing lamu de lung hkrum ai hku chye na le i. Shi gaw nang de n nga ai rai majaw, htaw de lung wa nna hkrum ra ngu hku. Hpung labau hta mung moi gaw ndai grai chyoi pra jang masha gaw divinize, English hku gaw divinization ngu ai. Chyoi pra kyu hpyi jang masha gaw hpang jahtum ndai Karai madang de lung wa lu ai ngu ai. Hpung labau hta kalang mi nga ga sai hku rai nga i. Divinization ngu, divine, English ga divine nga jang gaw, nga Karai chyoi pra ai. Divinization nga jang gaw, htaw Karai madang de lung mat wa i. Dai majaw, mungkan ga na hprawng na tara shadik ai zawn re ai ni gaw, dai maga de lachyum loi sa wa hku rai nga, divinization i, Karai madang de lung mat wa. Ya anhte hpung sara ni, hpung up ni hpe mung, nkau mi dai hku mu yang mu na le i, dai chyoi pra ai ni re. Rai tim, anhte a makam hku yawng gaw Karai a maren hta rai nga i, hpung up wa mung grau chyoi pra ai ngu hku, dai hku gaw n re, rai tim, Karai a bungli gun hpai ai lit hta e shai ai lam sha rai nga i, lit magam bungli hta. Ya jang gaw, ndai gaw grai ahkyak ai gaw, anhte gaw Karai Kasang hpe sumsing lamu de lung nna hkrum ai hku, lung hkrum ai hku i, n re sha, anhte mahkrum matup labau gaw, anhte hkrum ai, hpang jahtum gaw myit masin gaw hkrum ai i, Chyum laika gaw nan mung rawng ai le n rai i, nanhte a hkumhkrang gaw dai Chyoi Pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai, nanhte n chye myit ni nga, Korinhtu gaw i. Rai jang gaw, tinang a myit masin gaw hkrum ai i, mahkrum matup gaw hkrum ai, Karai Kasang gaw dai re ngu maga de sa i, mi gaw htaw grai tsan ai gaw, nang ningbaw wa hpe hkrum na matu, kumhpa shajin salung sala ni hpe htap hte htap ahkang hpyi, gara kaw shawng sa ra ai, dai hpang gara de shang ra ai i, dai hku nna dai daram hkrum yak ai wa n re ngu maga le i, moi gaw dai hku mu ai le i, Yuda ni labau hta gaw yup ga shadawn, chyoi pra ni a gawk i, Holy of Holy, dai de gaw hkinjawng agyi wa sha mai shang ai nga ai rai, kaga de gaw n mai shang ai i, dai gaw wa hkrum ai ga rai nga i, Karai Kasang hpe, dai hku shi a masa hta dai hku, yang gaw, ya gaw, Karai Kasang hpe mu ai lam ninggam chyinghka mi sit ai, grai ahkyak ai i, Karai Kasang gaw hpa galaw wa re ngu hpe yu nna she, ndai Karai gaw kadai re ngu de e, mu chye wa ga rai nga i. Dai majaw, ndai knowledge gaw, ndai action hpe yu nna chye ngu i. Ga shadawn e, sara langai hpa re kun ngu ai hpe chye na matu gaw, shi hpa galaw kun ngu ai hpe yu na hku rai nga, nkau mi gaw, i mi gaw, ndai wa hpa baw sharin la, gara kaw hpa galaw, dai hku nna sha i, ndai sara langai hpe shaleng ai kaw na ya gaw, shi hpa galaw ai kun, hpa tsun ai kun, i, ngu ai mahkrum matup action. Masha gaw galaw ai hta she, tinang hpe hpa re ngu hpe yu ai ngu maga de sa wa gaw, Karai Kasang hpe ya dai hku i. Ndai hku tsun timung, ndai lam ni mahkra gaw Hkristan makam, Chyum laika, Judeo-Christian Bible kata kaw sha lang, dai hpe sha lang na shaleng ai lam rai nga ai. I Hkristan makam kata kaw na shaleng ai lam. Ahkyak ai taw, ndai gaw mi tsun sai hpe ya, ndai gaw ahkyeng hpe bai ka da, ahkyak ai majaw i. Ndai gaw Karai a lam, being kaw na Karai hpa galaw ai, action of God, character of God hpe madung dat wa ai lam rai nga ai. Dai gaw mayat tsun ai daw rai sai, i grai ahkyak ai. Rai gaw, Asha Karai masa, ndai Afghan Karai masa ni, ndai bai rai jang gaw, God outside Christianity, Karai Kasang gaw Hkristan nawku htung a shinggan de mung bungli galaw ai, i, Hkristan nawku htung a shinggan de mung bungli galaw ai, ngu ai. Ndai hpe, ndai hku rai yang, nkau mi, hpung masha ni a matu loi mi, katsing kalang mung byin yang byin na. Rai tim, hpa mau shara n nga i, ga shaga dingsa ting gaw Hkristan n rai nga, shak hkrak gaw Yuda ni a labau rai nga, dai ten, shanhte Hkristan n rai nga. Dai majaw Karai Kasang nan mung, Chyum laika kaw nan mung, Hkristan htung a shinggan kaw nan Karai Kasang amu galaw ai lam hpe anhte mu ai le, i, dai majaw hpa mau shara n nga ngu ga le. Ga shaga dingsa ni gaw, ga shaga dingsa prat gaw Hkristan ngu n nga le, n rai i? Hkrak tsun ga nga, Yesu pyi Hkristan n re gaw i? Shi si hpang kau ngwi she shi hpang hkan ai ni hpe, Hkristan ni ngu na shamying ai kaw na Hkristan ngu hpang wa lam rai nga i? Rai tim, dai ni gaw anhte gaw Yesu gaw Hkristan le i? Dai hku nga jang yat doi hkring bai ndai wa gara hku gun bai nga na. Rai tim, kaja wa gaw, Yesu gaw shi gaw shi ten hta gaw Hkristan ngu mung, Hkristan ngu n nga shi le, ndai institution hku gaw i? Shi gaw Karai a mungdan a lam hkaw ai i? Rang gaw, tsun mayu ya ndai ga baw, Hkristan htung a shinggan nga ai majaw, i, hpung masha, ndai gaw lawm yang yat madat hkrup ai ni nkau mi, mau na tsang ai majaw le i, ndai gaw mau na lam hpa tsang ai baw man n re ngu ga le i. Rang gaw, Asha Karai masa, ndai Afghan Karai masa hta gaw, Hkristan htung a shinggan du hkra, Karai Kasang gaw amu galaw wa re ngu ai, ndai hku nna madaw Karai Kasang hpe bai tam wa. Asian theology, Afghan theology, shing n rai, Third World theology ngu na mung tsun ai, nambat masum mungkan, ndai gaw dip da hkrum ai mungdan ni moi, colony tai hkrum sai ni hpe tsun ai i. Ni hku nna gaw, Karai Kasang gaw Yuda labau Chyum laika Hkristan htung kaw sha n rai, Asha, Afrika masha ni a nawku htung labau htunghking maumwi ni kaw mung shadan shadawng let bungli galaw ai, ngu mu ma ai i. Ndai gaw hpa mau shara n nga ai. American hkalup sasana ni anhte kaw du ai shaloi, hkring gaw lawm na ya, ndai gaw, ndai ga si hpe shachyen ai re majaw, Karai Kasang gaw Kachin ni kaw mi kaw na du taw sai nga i. Karai a lam anhte n tsun dan ra ai, shi tara a lam sha tsun dan ra ai, shanhte ten hta ndai hpe hkap la ai lam rai nga i. Majoi ahkyak ahkya n shatai ai ngu dai sha re i. Ndai gaw Asha masha ni a scripture, Chyum laika, oral tradition, shanhpyi laika ni mung, Chyum laika zawn manu rawng ai text ni re ngu mu ma ai i. Ndai hku anhte mu lu ai. Rang gaw ya, mi gaw Karai Kasang a lam shaleng ai kaw na Karai Kasang gaw labau kaw bungli galaw re ngu ai hku ningkam mi sit sai. Ya gaw Hkristan nawku htung kaw sha n rai, Karai Kasang gaw Hkristan makam a nawku htung a shinggan e mung, mungkan masha ni amyu hpaw sang ni a nawku htung htunghking labau maumwi hta mung bungli galaw ai. Dai ni hpe anhte n-gup maumwi ni, shanhpyi laika ni, i, dai hkan hti shaloi mu ai, ngu ai de, ningkam masum, ningkam lahkawng ngu gaw le, mi na gaw langai hkawng masum, ya ningkam masum sit wa sai i. Rang gaw, ndai religion hku bai yu ai. Mayat na gaw htunghking makam masham, dai hku ya gaw religion, Myen hku nga bada taya, bada taya ningmu hku bai yu shaloi gaw, ndai God has many names. Ndai John Hick ngu ai wa ka laika buk gaw, God has many names. Karai Kasang gaw mying grai lu ai, i. Ndai kaw gaw religious pluralistic theologian nga jang ya anhte nkau mi pluralism nga na ga ni gaw, ndai wa n rai reng sai nga na grai kajawng wa na, hten i hpung masha ni, anhte Chyum jawng lung da ai ni nkau mi, Hpa majaw nga pluralism ngu hpe na yang, nkau mi grai grai n ra ai re i. Rai tim, ndai gaw, hpa hkrit hpa n re, anhte dung nga ai dai, dai hpawt nang gaw dung ai yawng, ka ka kawk kawk i, langai mi gaw myi kaba, langai mi gaw ladi kaba, langai mi gaw nten kaba, langai palawng hkyeng hpun, langai palawng chyang hpun, anum ala i, nkau mi hkumhkrang kaba, nkau mi klu, dai nan pluralistic, plural byin ai ga rai nga i. Dai sha re i, anhte ningpawt ninghpang hku myit yang, hpa n tsang ra. Dai majaw Myen hku gaw yawng zung pan hkyin le i, mungkan ga gaw dai hte bung ai hku. Dai majaw, kam tim n kam tim, n bung ai ni rau hpawng rau de ai mungkan re hpe anhte gaw, dai kaw na hprawng shara n nga le i, dai sha rai nga tsun ai. Tinang makam hpe shamat ai lam n re ngu dai hpe tsun ai ga. Ndai ni hku na yu ai ningmu hpe anhte dai ni nang gaw shalawm ra, shalawm mai, shanhte mu ai hta, mungkan ga na nawku htung ni gaw, lam mi hku n rai yang, lam mi hku grau htum ai wa hpang de myi man yawng nga ai, ngu mu ma ai i. Ndai gaw anhte chyum jawng jang kawk hkan mung grai dang rang ai shara, ga baw rai nga. Rai tim, anhte gaw, mungkan ga na nawku htung ni yawng, lam mi hku n rai yang, lam mi hku, htaw grau htum ai wa, supreme being i, anhte hku na Karai Kasang le, shi hpang de myi man yawng nga ai, ngu ai, dai hku shanhte mu ai. God Karai Kasang she ngu tim, dai Karai a mying majing gaw kadai mung n chye ai. Shinggyim masha ni hkrum katup hkam sha ai hku sha mying jaw ai re ngu mu ma ai i. God ngu ai dai nan Karai a mying rai sai ngu nang nyeng na lam mung n nga hku rai nga i. Kalang ni sharin hpawng langai gaw, ndai anhte MIT gaw i, hpaya, hpaya nga Karai a lam bawng ban ai rai nga, ngai gaw hpaya ajawng hpaya hpang ya nga jang he, Myen hpaw mi langai mi, saya, hpaya lu mapyaw ne, balu pyaw, hpaya dahkyin lu pyaw, nga hku rai nga shi. Dai majaw, i shanhte hta hkam la ndai hku le, i hpaya dahkyin Karai yawng a dahkyin wa ngu ga she ndai, dai hku tsun ya rit nga hku rai nga shi i. Arang gaw, hpa mi rai rai, dai ni mung anhte shamying ai lam sha rai, ndai myit dik hkra shamying la ai lam sha la i. Dai majaw Karai Kasang hpe chye, kaja wa Karai a mying majing gaw kadai mung n chye ngu. Karai Kasang a mying majing, Karai Kasang hpe chye ai, the knowledge of God ngu ai gaw, hpya dahkyin gaw ti chyan jin la i Myen hku gaw. Dai ngu ai gaw, God is as experience, the experience as. Nang gara hku hkam sha ngu dai sha re da. Karai hkum majing hpe gaw kadai mung n chye ai. Ndai gaw anhte grai myit yu ra ai, kalang lang anhte Karai a lam ma anhte shi hta pyi anhte hte grau chye zawn nga ni mung kau mi nga le i. Dai gaw anhte bai myit ra hku rai nga i. Rai gaw, ndai hpe shaleng ai shaloi, anhte yawng na ga, myi kyaw ai masha marai kru, magwi langai hpe sa chyum ai kaw na, magwi langai kaw na sha, magwi mying kru pru wa ai mabyin, i, ndai hte shaleng ma ai, i, ndai gaw grai hkrat ai hku rai nga i. Myi n mu ai ni, shinggyim masha gaw myi n mu ai hte mung bung ai ngu ga rai nga, Karai Kasang a shawng kaw gaw i. Magwi hpe sa chyum ai, langai mi gaw ndai magwi a na kaw sa chyum hkrup ai. Ya ndai jum ai ngu ndai grai ahkyak ai rai nga. Jum ai, magwi a na hpe sa jum ai wa gaw, magwi ngu gaw layit hte he bung nga ai. Myi di langai mi bai Abram ai gaw, magwi na le, ningmai, i, mai tsan mung ngu rai nga hka hku ni. Dai mai tsan hpe sa jum ai. Sa jum hkrup jang, magwi ngu gaw shingri hte she bung nga ai. Ngu ai, myi di langai bai Abram ai gaw, magwi lagaw kaw bai sa ahpung hkrup. Magwi ngu gaw nta shadaw hte he bung nga ai. Anhte nta daw hpum hte bung nga ai. Kaga langai mi bai gara kaw jum ai. Magwi a shinta pa pa re kaw sa masawp. Nanhte tsun ai n teng ai. Magwi ngu gaw shakum hte he bung ai bai nga ai. Myi di langai bai rai gaw, oh, magwi chinglam kaw sa jum hkrup yang. N re ndai magwi ngu gaw nanhte kadai tsun ai ma n jaw, magwi gaw, hpa baw ta, lapu hte i, hte bung ai i, wat hte bung ai, dai ngu hku rai nga i. Rai jang gaw, la langai bai rang magwi kawng kaw bai sa jum da, myi di wa yu. Nanhte tsun ai hkum garu yu mu. Makui ngu gaw nanhte tsun ai hte n bung ai, makui ngu gaw jaw si hte he bung ai bai ngu dai i, anhte ga hku gaw. Dai rai jang gaw, ya ndai makui langai kaw sha mying kru pru wa i, sanit mung mai byin ai la, dai gaw gade mung i. Rai tim ya ndai gaw grai myit yu ra gaw, shi gaw thatch ngu ndai English ga sa hkra. Myi n mu rai, shi gaw myi n mu majaw sa hkra. Thatch. Experience rai nga dai. Dai hku hkra ai kaw na shi gaw mying ai gam hpaw kaw tsun ai perceive ngu ai. Ndai gaw hpa baw re i ngu shi hkra nna mahkrum madup dai hpe shi bai shamying dat ai. Shi shamying dat. Rai nga perceive. Yang gaw feel ngu na mung mai tsun ai, i hkam sha ai. Dai hku nna garai makui hpe mying jaw ai. Dai majaw Karai Kasang hpe chye lam mung dai sha re ngu hku rai. Rai gaw, ndai shanhte marai kru, ngai mung moi, laika myen, laika ka sharin ai ya, laika buk dai la sha malap sawng sawng. ထာဝရဘုရားနှင့် လောကတာ ngu ai laika buk kachyi sha law ai. I dai ka ga, dai gaw nau law hkra n shabra ngai shawng nnan ka i, myen ga mung sharin rai let ka ga rai nga ai. ထာဝရဘုရားနှင့် လောကလူသား. Dai gaw mung ndai hpe tsun ai hku rai nga, Karai Kasang hpe chye ngu. Rai tim ya ndai gaw ahkya gaw, ndai myi n mu ai ni marai kru a tsun ai ga yawng hpe pawng dat yang, magwi kaw gaw shanhte gaw jaw nga i, shi magra ai magwi na gaw lajip hte bung ai teng. Shi marai langai jum grup ai sinda gaw shakum hte mung bung nga teng ai. Dai majaw, garai magwi kaw gaw shanhte tsun ai kru hte yawng lawm ai. Dai hku rai nga i. Dai majaw, Karai Kasang hpe gaw Karai Kasang ngu chye na, God ngu maju, chye na, dai mying, many names ngu dai rai nga. Rai tim ndai mying gaw mahkrum madup hta hkan nna, shi touch and feel and experience i, ndai hpe shi perceive bai galaw, bai shamying dat ai i. Ya ngai hkra ndai gaw hpa rai na i? Yu, anhte galang lang i, myit na dai hpe shamying dat ai, ga hte tsun dat ai i. Dai gaw shanhte shaleng ai hku rai nga i, ndai gaw ngai gaw grai hkrak dum ai hku rai nga i. Ndai hku nna Yesu hta sha Karai Kasang gaw mungkan masha ni a matu amu galaw ai hku n re sha, kaga lam ni hku nna mung amu galaw ai ngu mu ma ai i. Shanhte gaw ndai daw jaw ngai grai wa n tsun sai i. Ndai kikmuk hte mung shabung ai hku rai nga i, dai gaw tsun dan ai ga le. Kikmuk hte shabung ai ngu gaw ngai na ga shadawn rai yaw. Ngai lang ai ga shadawn. Yesu gaw grai majing re da. Rai tim, shi hta hkrai sha Karai Kasang gaw bungli galaw ai n re ai ngu hpe tsun ai ga i. Jang gaw, kaga kaw mung galaw ai ngu hku rai nga i. Dai hpe tsun ai re i, dai daw gaw. Kai, ya gaw, ahkyak ai ninggam langai bai lawm wa. Ndai gaw, nu num ni a ningmu re i. Ndai gaw, madung gaw Hkristan makam kata kaw sha tsun ai. Rai tim, hpang daw gaw, ndai Hkristan makam shinggan du hkra, Karai Kasang hpe myit let, ndai Karai Kasang gaw num i la i ngu ai hpe mung, nu num ni tsun wa hku rai nga i, ndai gaw Karai Kasang a hpe chye chyang ai lam hpe anhte dai hpawt myit ai re majaw i, ndai mung n lawm mai re hku rai nga i, ahkyak. Lahta na Karai masa ni hpe mu ai lam kaba gaw, numsha ni a ningmu mung, grak lagra rai mungkan Karai masa shingwang hta shara la da sai i. Madung hku na gaw Karai Kasang hpe Chyum laika hta lasha hku madung shaleng tawn tim, Karai Kasang gaw num la lahkawng yan mung mai byin ai i, ndai maga hku ru di nhtawm e, numsha ni a Karai masa hpe myit ai i, Karai Kasang gaw, la ngu ai hku sha mung n mai tsun ai i, num mung mai byin ai, la mung mai byin ai, shinggyim masha ni hkam sha ai hta hkan nna, mai byin ai ngu maga de i, ndai gaw grai galu ai le, ya ndai gaw kadun tawk tsun ai ga rai nga, laika buk tsa kaba nga ai le, ndai hte seng ai laika ni gaw i. Dai majaw, Karai hpe mu ai lam i, mayat na, mi na, mahkrum madup hta hkan nna, Karai hpe chye re nga jang gaw, anhte mung la re ngu na majoi dangram na lam mung n nga hku rai nga i. Num mung mai byin ai, la mung mai byin ai i, Karai Kasang gaw. Anhte n chye, hpa mung mai byin ai, ngu ai i, ndai hpe anhte mu lu ai. Kai, ya gaw, Dai hku anhte lam nep yawng wa rai nna, Wunpawng sha ni a Karai Kasang hpe bai yu ga. Wunpawng sha ni a, Wunpawng labau hta amu galaw ai Karai Kasang. American hkalup sasana ni mu ai Kachin ni a Karai Kasang. Shanhte gaw Karai Kasang a lagaw hkang hkang ai, da i. American hkalup sasana ni anhte na Karai hpe mu i, shanhte du ai shaloi le. Kachin ni gaw nat hpe jaw timung, nat hpe hpan da matu Tindan jaw ni le, tindan jaw ni le, chaw a. Grau htum ai ninggawn garai nga ai, ngu ai hpe i, anhte kam ai, ndai taw anhte yawng chye chyalu re ai, hpa n tsun ra ai. Hkrit tsang hpa asak sumdam di na zawn re ai ten, extreme danger hta nat ni hpe malap kau nna Karai Kasang hpe shaga karum hpyi ma ai. Ndai gaw, Ola Hanson a mahkrum katup nan re hku rai nga i. Ndai taw anhte kaga n tsun sai. Ndai 1837 i, Eugenio Kincaid wa du ai, Mukawng de du ai shaloi e, mu ai shaloi shi maram ai shaloi e, "In the distant highlands are multitude of Kakhens," dai ten hta shanhte Kakhen ngu ga ka ai, "a people who from time immemorial have resisted idolatry." Ndai Kakhen ni gaw prat shanat sumla nawku ai htung lai hpe n hkap la ai sha i, shanhte ndai ninghkap ai amyu ni rai nga ma ai, ngu ai. Ndai 1837 le i. Dai kaw na shaning 40 ma ya shawng kaw lawm sai, shaning 40, 41 daram rai jang hte, 1877, 78 hta Sara kaba Lyon anhte a matu sasana sa ai le i. Ya ndai Kincaid wa shi mu tawn da ai shaloi shi maram ai. Ndai Kakhen ni gaw da, kabu gara shiga hkaw yang e shanhte grai galai lawan na re ngu. Rai tim, ndai gaw grai hkyak ai langai gaw, Kayin ni a hpunau shadu ma ai da. I, Kayin ni hte grai bung ai. Dai majaw, Kayin sara ni taw ndai Douglas ngu ai hte Kincaid wa lawm rai na hpang e kalang, Kayin sara ni gaw, Kayin gaw ndai 1828 daram kaw na rai sai le. Kayin ni a 50 ning, sasana 50 ning hpring ai ten hta she, 1878, anhte kaw sasana sa hpang ai rai nga, Kayin ni hte anhte shai ai lam hta i. Dai garai n du ai shaloi e, htaw, Mandalay Inwa lahta de, Kayin ni hte bung ai, Kayin ni a hpunau ni nga ai, ngu nna hkan tam hkawm ai da shanhte. Da sang kalang lung wa ai. Lung wa ai shaloi e, hpang jahtum gaw, Manmaw kaw anhte hte amyu ni hte hkrum ai shaloi gaw, mi gaw shadu ai sha rai tim, ga wa n bung ai hpe mu ai da i, shanhte ga hte anhte ga gaw, sep kawp n bung nga hpe mu ai majaw, Kayin shanhte hpunau gaw n re ai ngu hku bai. Rai timung, ndai ni hpe sasana sa ra ai ngu ai myit gaw, dai gaw shanhte rawng ai hku rai nga i, ndai gaw lapran gaw kachyi mi jahta shalawm ai ga le. Ya ndai anhte hpe ha maru marang nga ya, anhte gaw sasana ni moi na ni tsun ai yawng hpe, dai hku raw hkap la na mung n htuk ai hku rai nga. Anhte hpe grai zai ai hpang ya, karing karang masha ni, damya mya ai ni nga timung, ya ndai Kincaid wa damya katut ai rai nga. I, kanoi si da, 200 ram, la 200 ram hte wang ai, shi hpe. Dai anhte n rai nga, kaga ni re. Shi lagaw lam hkawm na wa, Mandalay kaw kru ya rai yang, Inwa de du ai nga yang gaw, nau ntsa nai shara rai na rai nga. I, ndai damya katut na, koi labu palawng ni yawng raw shakrin na jan prang kaw gyit dun tawn da ai da. Dai galu galang labau laika buk ngai kaw nga i, nanhte kanu kwa ni nkau kaw nga na re. Dai, yu, dai anhte n rai nga shi hpe damya mya ai. Anhte amyu ni n re le, i, la 200 daram kalang ta, myi gaw ahkyeng hkyeng, wa gaw ahkyeng hkyeng re, dai yaman, i, malut maya re ni, kalang ta htim sa wa na du manat ai da. Shi bai hprawng hkyen jang hte, grau pawt wora ni gaw shingrai na labu palawng yawng raw shakrin na, gyit dun tawn ai nga i. Shi hte rau lawm ai Myen Hkristan marai mali, masum hte gaw mayun hprawng mat wa, hpang jahtum langai hkrai sha, shi hpe nwam tawn da nna, sa kahte noi taw nga i, dai gaw lai mi kadun ai hku tsun dan ai ga dan re lapran gaw i. Rai nga shi gaw, ndai Kachin ni hpe sasana galaw yang, mai ai ngu ai ga de ningmu ndai Kayin ni hte i, dai shaloi anhte gaw garai lu ai amyu re ngu hpe shi mung sa mu ngu hpe ndai gaw tsun yu ga re. Sara kaba Sawat tsun ai gaw, shi ka da gaw, ndai ngai English hku sha ka da, "We find a much higher and clearer conception of God than we expected." Anhte htang zawn nawn ai hta grau sang lang ai grau, sang lang ai Karai hte seng ai hpe ndai Kachin ni kaw mu ai, da i. They ascribe to God the creation of the world, i. And he is the all-knowing Karai Kasang, the great spirit who stands above all other spirits, i. Ndai mungkan hpe hpan ai wa yawng hpe chye ai Karai Kasang, nat ni yawng hta grau ai wa re ngu hku na, shanhte chye ma ai ngu hku rai nga i. So there is no need for the missionary to teach the wild Kachins there is a God. Dai majaw ndai Karai Kasang nga ai lam hpe, ndai Kachin ni hpe gaw n tsun dan ra sai ngu hku rai nga i. Dai shanhte sasana ni mu ai le. Hanson gaw, Hanson bai shaleng ai gaw, Karai Kasang derived from Karai i. Karai ngu kaw na sa wa re ngu Hanson gaw shaleng ai. Dai kaw na rai, rai nga jang to create, rai lu ai wa i. Ndai hku shi shaleng ai hku rai. Karai Kasang hpe supreme being, creator i, dai hku shi shaleng ai. Self-existent, the first cause, the spirit above all i. Shi na shi nga ai. Ndai wenyi yawng hta grau ai wa re i. Rai gaw, all a Kachin really claims to know is that there is someone higher and greater than the Nats. Further than this, we cannot know nothing about him. We can know nothing about him. Yang gaw, Kachin ni yawng hpe san yang gaw, grau htum ai wa nga ai ngu dai ram chye ai da i. Dai hta jan na shi lam n chye tsun ma ai ngu masa rai nga. Rai timung, loi hkring anhte mu lu, jaiwa dumsa ni tsun ai hta gaw yawng lawm ai da i. Sasana ni mu ai gaw, Karai Kasang gaw kaning re ai, Kachin labau hta bungli galaw ai lam, Kachin land hpe gara hku shabyin ya ai lam ni n lawm ai, i, dai n lawm ai. Shanhte mu ai gaw, Karai Kasang a lam, mi shawng taw ngai myit na ndai presentation a shawng taw hta tsun ai, dai hte bung ai hku, being of Karai Kasang. Karai Kasang gaw kaning re wa re ngu hpe sha madung dat ai. Karai Kasang galaw ai lam, character a lam daw hpe, n lu du shalawm da ma ai i. Kachin ni hte Karai Kasang gaw kaning rai daw hka n mai ai lam i hpe grai dan leng ai hku shanhte n mu hkrup ai i, dai hpe mu lu ai. Dai majaw Hanson gaw, ya ndai gaw ngai English hku ka da ai gaw, ngai ndai hku sha hti dat na i. The knowledge of supreme power exerts no particular moral influence over the Kachins. He is regarded as too far above men to take any interest in everyday affairs of mortals. Only in extreme cases will he punish a hopelessly wicked individual, but when and how, no one seems to know. But a great calamity has befallen an individual or community when war, pestilence, or famine is raging, and the Nats do not seem propitious or able to help. People will call in their distress to the Lord of all. Tsun mayu gaw, when the trouble has passed, there is no further thought of him. No form of worship exists by which homage or gratitude is shown. Tsun mayu gaw, ya ndai gaw jaw, nkau mi jaw, jaw i, dai ni na mi hku nkau mi gaw n jaw. Hpa majaw nga, Karai Kasang nga ai lam hpe tsun ai gaw jaw sa. Rai timung, Karai Kasang hpe shanhte gaw shani shagu, daily life gaw shanhte n dum ma ai. I, machyi makaw hkrum rai na, asak sumdam di na zawn re gaw, Karai Kasang hpe hpyi shaga ting, machyi mai jang gaw, Karai Kasang hpe malap kau ma ai nga ai. I, Karai Kasang hpe n nawku ai ngu ni gaw jaw ai, i, Karai Kasang hpe hkungga n nawng ai ngu ni gaw jaw. Rai tim, Karai Kasang hte Shani ndai daily life hta grai tsan ma ai, ngu ai ndai gaw ai n jaw na zawn nga hku rai nga, dai ni na hku gaw i. Hpa majaw nga anhte wora shaleng ai daw hta e, ndai garai lu na lu nga na ma ni hpe sharin ai nga zawn re ni i. Bai n kaja ai galaw yang, hpang prat hta kaning rai na ngu ai dan re makam ni gaw anhte gaw nga le i. Dai majaw, ndai sasana ni mung yawng tup hkrak, English hku gaw inaccurate ngu ai i, inaccurate ngu gaw, nau wa n jaw ai i, Myen hku gaw mati ja bu i, ti ja mu mashi bu, dai rai nga i. Dai majaw nkau mi gaw jaw ai, ndai gaw e, grai tsan taw nga ai, Kachin ni galoi mung n dum ai ngu ai gaw ai, n rai na zawn nga hku rai nga i, dai ni na mi. Dai tem shanhte mung, shanhte mu ai daram hpe ka da ai re majaw i, anhte n re le, shanhte gaw i, shanhte gaw kaga i, anhte nan n re majaw, shanhte dai hku gaw mu ai i. Dai jang gaw, ya, dumsa sasana ni gaw lagaw hkang sha mu ai i, lagaw hkang sha mu ya ai i. Dumsa ni, zaiwa dumsa ni hkai ai shan hpyi laika e shaleng ai Karai Kasang gaw, lagaw hkang sha n rai, hkum ting nawng Kachin ni hte rau nga ai Karai Kasang re hpe mu lu ai i. Zaiwa dumsa ni hkai ai shan hpyi laika hpe, dai ni na Karai masa myi hte yaw, ya ndai hku tsun ai gaw, dai ni na myi hte tsun ai lam rai nga i. Dai ni na Karai masa myi set hte dinglik hkaja yu ai shaloi, Wunpawng sha ni a labau hta Karai Kasang gaw lagaw hkang sha jahkang ai hku n re sha, hkum ting nawng Kachin ni hte daw hka n mai ai masa hku amu galaw sai lam hpe mu lu ai. I, ya ndai gaw yu, ndai ngai sumla ndai gaw nau wa n sang lang ai i. Htaw ntsa gaw Karai Kasang, ntsa kaw na yu wa yu yang, Karai Kasang gaw shi gaw ndai nawn nawn wam wam i, dai hkrit nhkrawp rip sumrawp law hpa law nga dai daw rai sai. Agrin ayang rai nga ai nga hpa le i, Chyum laika na ndai, dai hpe tsun ai i, ya ndai gaw e, Karai Kasang a self struggle i, shi na shi ndai gaw chaos ngu ai i, hpa mung magra gaw n mai re ai dai, nawn nawn wam wam re ai rai hte shi, ndai hkye struggle galaw i, dai gaw shi na shi lashan lamat rai nna hpang jahtum e, ndai ninggawn shanun hpunggam woi shun ngu ai, num hte la ngu ai hkrang hku gaw anhte mu lu ai. Rai tim, sara Jali bai shaleng ai hku gaw, ndai gaw kaga ga n re da, langai sha re da. Langai sha re ai, rai tim, dai gaw num dat mung rawng i, yi dat, la dat, hkawng yan rawng ai ngu hku rai i. Dai hku na ndai ninggawn shanun hte hpunggam woi shun gaw, dai mi na nu num ni a Karai masa myi hku nga yang, ndai grai akyu rawng ai hku rai nga i. Yang gaw, ndai gaw e, shan gaw dai hku rai sa, dai kaw na shan e shangai ai i, dai kadun ai hku le. Nga yawng nga pra hpe, dai gaw shanhte gaw ndai Karai langai sha rai timung, i, Karai hkum law law hku bungli galaw ndai hpe mu hku rai nga i. Dai majaw ya loi hkring mung gaw lawm na, Chyum laika na Karai Kasang gaw masum rai tim langai nga i. Anhte amyu gaw galaw, amu galaw Karai Kasang gaw law tim langai re hku, ngai gaw dai hku ya dai hku shaleng lang i, law tim langai i. Yang gaw, ya ndai gaw e, hpan wa ningsang, chye wa ningchyang ngu ai mung, ndai ninggawn shanun hte hpunggam woi shun e shangai ai rai nga. Rai tim, ninggawn shanun hte hpunggam woi shun ngu ai nan mung Karai rai nga, ya ndai hku yu shaloi i. Rai gaw, ya ndai hpan wa ningsang, chye wa ningchyang gaw, ninggawn shanun hpunggam woi shun le npu gaw, shanu nen ning-awn shawa nang ninggawn i, ndai gaw ninggawn shanun yan hpunggam woi shun a hpang e shangai kanu kawa tai ai. Ndai lahkawng mung Karai sha rai nga i, ya ndai hku na yu ai shaloi le. Rai gaw, hpan wa ningsang, chye wa ningchyang gaw, ndai lahkawng e, ndai shangai ai mahkra hpe mying jaw ai hku, mying jaw ai wa, dai majaw, all knowing i, mahkra hpe chye ai wa. Rai gaw, ndai maga de ninggawn wa magam ngu mung naw nga. Ninggawn wa magam hpe mung ndai shanun yan woi shun e shangai ai rai nga i. Ninggawn wa magam mung Karai mung rai, masha mung rai re, rai nga. Shi gaw lamu ga tup ai i. lamu ga tup ai. Lamu ga tup na, ya, lamu ga tup ai lam garai n tsun yang, shanhpyi laika jaw ai gaw ndai wa rai nga. Ninggawn wa magam e shanhpyi laika jaw ai. Ndai lamu ga tup ngut wa ai shaloi e, mahkrai garai n hkrai ai shaloi rai sam ai shi, shanhpyi laika jaw ai. Shanhpyi laika jaw ai. Rai gaw, Mawshe hpe Sina bum kaw Karai Kasang e tara kanu 10 hte tara laika jaw ai hte wa bung ai hku rai nga i. Dai hku na anhte mai yu ai le i. Rai gaw, ndai ninggawn wa magam mung garai rai nga yu. Kachin God nga sasana ni ndai hku ba, ya ndai hku yu tim dai hku. Rai jang gaw, shi gaw ndai lamu ga tup sara i, rai jang English hku gaw co-creator re hku rai nga. Lamu ga hpe sara, shi tup sara rai jang he, hka ni mung shi shi lui wa, bum ni, kawng ni, hkrit hkrawk ni shi shi tsawm wa hku rai nga. Yang gaw ndai mali n mai tsup kaw e shi mahkrai hkrai taw ai da, hpang jahtum garai n wa ai htaw de shi, majoi shingra bum de garai n lung wa ai shaloi e, mali n mai tsup kaw mahkrai hkrai taw hku rai nga i, ninggawn hkrai wa i, dai mahkrai hkrai taw jang he, shi kanu 10 sai ngu na ndai mung grai galu ai dai gaw, dai dem kadun ai hku. Kanu 10 sai wa rit ngu yang n wa ai da, num ni gaw malai mai ai nga i, dai feminist hku gaw ai n jaw na tsun nga i, rai tim, dai hku hkai ai hpe mung na ga i, na ga ni dai hku mung hkai ai, n wa hkraw ai da. Hpang jahtum kawa ninggawn wa magam si hkyen sai, hpa baw da, hpungkam, ninggawn chyanun hpungkam woi shun i, hpungkam woi shun na n wa si hkyen sai nga jang he, ya, la gaw malai n mai ai, wa ra ai ngu ai hku shalang kau mi dai hku hkai ai law, grai gaw n manu dai, ndai num ningmu hku yu yang gaw ai gaw n jaw ai i, rai tim, ndai shi lang ai sumdu wa she, mahkrai mung atsawm n ngut ai majaw, dai ni anhte n lu lai rai na hten i. Dai mali n mai tsup hpe anhte hpa rai maga, anhte hpa rai na, shareng ra ngu gaw, ndai anhte shara, ndai ninggawn wa magam mahkrai hkrai shara re ngu ai dai, anhte myth i, mythology dai grai hkyak hku rai nga i. Kawa machyi na wa na nga na shi mahkrai hkrai ai sumdu, sumdu hpe ang ai de mi kabai dat ai da i. Dai shaloi dai ninggawn wa magam a sumdu gaw, ya na hkukawng ba kaw hkrat ai hku rai nga i. Hkukawng ba kaw hkrat ai majaw, ndai ninggawn wa magam a sumdu hkrat ai shara wa ya, grai ja lung seng padi i, payin, nhprang sut rai, hpring ai shara tai wa hku rai nga i. Dai majaw hkukawng ba mung ninggawn wa magam a sumdu hkrat ai shara i, dai hku na, ya hte na anhte tang madun ai kaw lawm ai hte maren, hkukawng pat kai htaw Asam matut manoi, anhte ni nga jum da ai shara aten ahkying nga lai wa sai hpe anhte mu ai le i. Dai jang gaw, tsun mayu ai ninggawn wa magam mung garai lit hpe gun ai wa rai nga i. Dai kaw na nang matsaw ntsa nat ni i, matsaw ntsa nat ni gaw, Sara Jali tsun ai hku rai yang gaw, Karai Kasang a shangun ma ni re da i. Ya ndai matsaw ntsa nat ni mung, maru marang re n rai nga, shinggyim masha hpe sutgan jaw ai, makawp maga ai, tara malang ai lam hte seng na tsap ai nat ni rai nga i. Majoi masha ni u shan sha yang mung, kan machyi shangun re ai baw nat ni n re ai hku rai nga, ndai matsaw ntsa nat ni. Dai majaw shanhte mung Karai Kasang a shangun ma ni re ngu maga hku i, dai hku dai ni na Karai masa myi hte mu lu ai le i. Yang gaw shinggyim masha gaw ndai mashang wa hkum, hpang jahtum e he shinggyim masha hpe shangai ai hku rai nga i. Rai yang gaw, ya ndai gaw, anhte a labau hta bungli galaw ai Karai Kasang i, ndai gaw law tim langai i, langai ngu htaw ntsa gaw Karai Kasang. Rai tim ndai ninggawn shanun mung divine self lai i, English hku gaw, hpungkam woi shun shan hkawng mung bai ndai hpan wa ningsang chye wa ningchyang, ninggawn wa magam, shanu nen ninggawn shwa nang ninggawn i, mahtum mahta ni ngu naw nga i dai. Ndai hku nna e, amu galaw wa hpe anhte mu ai i. Dai majaw Karai Kasang gaw ninggawn shanun hpungkam woi shun shanu nen ninggawn ndai gaw mayat tsun ai hpe rai sai i. Dai majaw ndai kaw e, shinggyim hkum shan dagraw ai lachyum hpe mung kalang ta wa mu lu ai hku rai nga i. Yesu kaw Karai Kasang shinggyim hkum shan dagraw nna mungkan masha ni a matu amu galaw ai ngu ai ndai masa hte wa shachyaw la mai e gaw, anhte labau gaw Karai Kasang mung, ndai ngai gaw divine enfleshment i, ndai shinggyim hkum shan dagraw nna, bungli galaw ai Karai hkrai gaw re ai rai timung, dai masa hpe anhte wa mu ai. Chyum laika na Karai gaw masum tim langai, anhte labau na Karai gaw law tim langai i, rai nga ai, i dai hku bai wa mu ai. Karai Kasang gaw ninggawn ta wa nga yawng nga pra a ningpawt re i, universal parent i. Karai Kasang gaw shinggyim masha amyu baw yawng a ningpawt i, rai nga ai i, jai wa dumsa ni hku na ndai mungkan e Kachin ni hkrai nga ai hku n hkai ma ai. Ya ndai marai hkya ga yaw i, jai wa dumsa ni hku na ndai mungkan ga anhte hkrai nga ai hku n hkai hku rai nga i, mungkan ga law, mungkan amyu baw sang yawng gaw, anhte amyu ni mung langai mi re ngu hku hkai, ndai hkrai, hkrai madang tsaw ai rai nga. Tinang hkrai nga ai hku hkai ngu gaw htung n nga le. Dai majaw Karai masa mung tinang a hkrai jaw ai hku rai yang, dai Karai masa gaw lang n mai hku rai nga. I, mungkan masha yawng hte gara hku nga na, dai gaw tinang a lam hpe gara hku shagreng nna, kalang lang tinang a lam tsun yang, kaga langai hpe hkra ai i, dai hku n jaw hku rai nga. Anhte kaga masha ni lam tsun yang mung, marai langai a lam hpe, marai langai grai ram ai ngu nna tsun ga ga shadawn. Grai ram ai ngu yang, wora langai wa hpe gaw n ram ai hku bai shahta shalawm lawm re hku rai nga i. Kaja wa ngang gaw san san i, dai hku nna marai langai hte langai a manu hpe e, dai hku mai, anhte mai credit mai jaw hku rai nga i. Kalang lang anhte tinang a kaja reng ai lam tsun yang kaga ni hpe hkra kau ai le i, dai hku gaw bai n mai ai hku rai. Karai Kasang gaw Kachin Land a madu i, jai wa dumsa ni gaw ninggawn ta wa a lam hkai ai zawn nga ai rai nna, hpang jahtum gaw, dai ni anhte nga ai lamu ga gara hku byin wa ai de bai shakre kau kau re hku rai, dai chyawm gaw tem ai i, dai. Yang gaw, anhte lamu ga ngu ai mung, jai wa dumsa ni hkai ai gaw moi, ndai Karai ninggawn chyanun e nan shangai ya ai hku na i, ninggawn chyanun hpungkam woi shun yat tsun ai, shanhte nan shangai chyinghkai dat ai hku, dai hku wa mu ai i, Karai Kasang gaw Kachin amyu a ningpawt i, mungkan masha yawng a ningpawt mung re ai, Kachin ni a ningpawt mung re ai i, dai majaw Karai Kasang a amyu re ngu maga de, ndai moi kaw na Kachin ni gaw Karai Kasang a amyu re ngu ai, Karai masa mahtai gaw dai pru hku rai nga i, Hkristan Karai n tai ai kaw na Karai Kasang a amyu rai nga ai. Dai gaw dai ni na Karai masa myi hte lachyum hpai ai i, ngai htai lam re ngu i dai. Karai Kasang gaw tara malang lam a daju re ai da, the source of justice i. Anhte kaw nga ai Karai yaw, Chyum laika na hpe la nna tsun ai n re. Ga shadawn lalaw ma ni hte jahkrai ma, ndai lalaw ma ni hte jahkrai ma, n hkru n shawp ai i, dai kalang mi ngai tsun, ndai kaw gaw n tsun ai. Lalaw ma ni ngu n-gun rawng ai ni rai nga, n-gun rawng ai ni, jahkrai ma gaw matsan ai i, powerless le i, galoi mung dang sha ai. Kalang mi gaw nga sha, nga tingraw ja da ai da. Ja da ai rai jang he, lalaw ma ni gaw jahpawt jau shawng sa mayun yu hku rai nga. Mayun yu jang he, shanhte na tingraw gaw nga n rawng ai, tingraw ngu chye na re i yawng, nga hkap, nga lai lam gaw tawn da ai, ka ngu ga le i. Dai gaw nga ni shang mai ai, bai n mai le re hku rai nga. Nga lai lam hka hpungla hkan e bang da i. Yang gaw, shanhte na kaw gaw nga n rawng ai da, jahkrai ma na nga, tingraw gaw nga hkrai hpring rai jang he, shanhte gaw, dai jahkrai ma tingraw na nga ni hpe shanhte na kaw bang, jahkrai ma na tingraw kaw gaw nlung ni bang da rai na bai wa ma ai. Htoi htoi rai jang, kaloi jahkrai ma e tingraw sa yu ga mu. Yang gaw sa yu yang gaw dai hku byin taw, jahkrai ma gaw grai myit n pyaw. Rai tim tsun ai da, lalaw ma de, e, nang dai nlung ni hpe tim la da, lani mi reng wa chyoi e, ngu ai da. Yang gaw jahkrai ma gaw, hpa tim dai nlung ni la nna, shi na ndai bu, bu ngu kawa hte wa ai, dai gaw bang da ai da, bang na magap da. Dai kaw na hpang shani kaw na, jahkrai ma nga tim kanu lu ai hku ma hkai ai, kawoi dui lu ai hku ma hkai rai nga anhte i. Dai majaw kalang mi nye ma ma kaw pyi, Awa kanu lu wa jahkrai ma i nga su i. Ai tim kanu kawa n lu, kawa n lu ai matsan mayan re ngu ga ra nga jahkrai ma ngu anhte a ga hta i. Rai gaw shan kanu hte shan hkrai nga hku rai nga i. Yi sa, yi wa jang he, shat shadu da ya mi nga. Kai mu hkra shadu da da, a sha sai, kadai shadu re n chye, masha mung n nga. Hpang shanem yi sa, a shat bai shadu da ya da i. Shing rai na jahkrai ma gaw makoi taw da lani mi, makoi taw na he, yi sa masu na makoi taw jang he, shat shadu ten du jang he, dai shi nlung bang da ai, katawng ngu ga le i, katawng nga tim katawng na magap hte hkrak re, dai gaw sumbuk i, dai gaw na he, mahkawn krai tsawm wa le wa, dai buk kaw na mahkawn krai tsawm ai le na he, kara ni shat shadu hkyen na she kya, jahkrai ma wa kalang ga kamu kap kamu ai ngu gaw rim ai la i, kaga hpe tsun ai n rai, dai kaning rai ndai gaw, ni nang kadai rai, man nat jum tawn da na, e, ngai gaw htaw, nye wa mu she, mu nat ni e nang hpe karum na matu shangun ai re, i, nang hpe lalaw ma ni grai roi sha majaw, nang hpe karum na matu re, ngu na. Dai ngu jang gaw dat dat ai da. Dai hku na, shan lahkawng pri nen mat sai. Yang gaw lani mi gaw, lalaw ma ni gaw mu ai hku rai nga. A jahkrai ma na nta gaw grai tsawm ai mahkawn nga nga le, kadai re ta? Shaloi gaw, jahkrai ma gaw, dai mu nat shi hpe bai san ai da. Wora ni ting nga tsun ai, gara hku ngu na, nye nu re ngu tsun u. Nye nu re ngu. Shaloi gaw, hkum masu na nu dai daram dingkai ai wa, dai daram mahkawn gara hku n re, hkum masu anhte chye ngu. Shaloi gaw, mu nat shi hpe bai san da jahkrai ma gara hku, kaning ngu bai htan ra ni? Ngai nye nu hpe, htaw, buri kaw bang na shana tup adup na, ndai daram tsawm ai mahkawn tai wa re ngu tsun u. Ngu jang he, lalaw ma ni gaw shanhte kanu lu hku rai nga. Dai hku nga yang, dai nang na buri hte sumdu dai anhte hpe sha buk ngu dai. Anhte na nu ma grai gumgai sai. Dai majaw, grai tsawm hkra galaw na ngu, na sap jaw dat sai da. Sap jaw dat ai jang gaw, jahkrai lalaw ma ni gaw kanu hpe dai buri kaw rim bang hku rai nga. Rim bang na shana tup kahti galai adup ai da. I sumdu hte adup, adup, adup rai jang, hpang shapawt hpaw yu yang gaw, hpaw yawng amwi amyit rai na, mani mat ai hku rai nga i. Shing rai na, shanhte lalaw ma ni ma jahkrai bai tai wa ai, ngu ai i. Anan dai jahkrai ma gaw mu nat shi ni jaw, htaw mu nat mayu ni jaw ai sutgan hte grai lu su nna nga ai, ngu ai maumwi. Lalaw ma hte jahkrai ma maumwi gaw grai law ai, version grai law ai i, ya kaga ngai naw nga shi ai. Dai jahkyi hpun lung ai law, hkungrang ga yu ai ngu, ngai naw nga i, ndai version langai. Rai gaw, ndai gaw Karai masa lachyum gaw, Karai Kasang ya mu nat shi ni mi Karai a shangun ma ni ngu anhte tsun sai i. Rai gaw, ndai matsan mayan re ai ni hpe n hpyi timung karum ai ga rai nga yu, matsan mayan re ai maga hte tsap ai Karai re ngu ai, Karai masa idea hpe, dai ni na myi hte yaw, moi na ni gaw dai hku hkai yang, lachyum dai hku shapraw yang e shapraw na, dai ni na anhte a Karai masa myi hte, i dai hku mu ai, i. Wora dai, anhte tsun ai tingngai ma ja ing hte, lira dai, dumsa lalawn law hpa law, amyu myu dumsa wa mying mung grai law ai dai, gumlau majan paw ai shaloi na mung mu she nat rai nga. Dai ma ngai hpe a chye sat ai baren hpe bai a chye ai mu gaw ndai re da, i, dai mu she la. Dai shanhte gaw tengman ai, n tara gaw n galaw ai da, i. Moi kalang mi tsun dan ai, mu ma ni da, i, salang langai jahta dan ai, mu ma ni hte, anhte ma ni bumga mu a chye na nga rai nga ai, ma ni kasup yang le ga law hkat mu a chye na wa. Ma ni dai hku kasup hkat jang, htaw mu ma ni na da, kawa hpe tsun, awa, le a chye u da, chye dat, ngu. Shaloi gaw kawa gaw, majoi a chye ai baw n re gaw, n ang ai gaw n mai ai, tsun ai nga i, ndai, dai shanhte tara ai lam hta tsap ai ni i, bai majoi sha-u ing ai flood story. Ndai mung, mungkan masha ni n hkru n shawp ai majaw, Karai Kasang, mahtum mahta ni e majoi sha-u sha-ing dat ai, ngu ai. Mungkan ga na masha, ndai mashang wa hkum kaw na bra wa shaloi masha amyu hpung kaba lahkawng tai wa ai. I, hpung kaba lahkawng tai wa ai. Langai mi gaw n hkru n shawp ai, langai mi gaw mai kaja. I, dai mai kaja masha ni hpe kahtum mahta ga de shalun la rai na, ndai n hkru n shawp ai ni hpe shamyit na matu majoi shu ing ai, ngu ai hku i, dai hkai e hku rai nga, ya ndai mayat na ngai tsun ai ndai rai sai, ngai ma ja ing hte gumlau majan byin ai lam, ndai hkan ni mu she nat i. Rai gaw, mi na sasana ni gaw shani shagu gaw Karai hpe hpa mung n chye ma ai nga tim, anhte gaw Karai lu na lu ngu ai i, ga dai tsun ai i. Ma ni, wora ugyin ni hpe majoi sat ai, majoi hkum sat ai, Karai lu na lu nga i. Moi nye nu ni matsun ai i. Dai u hpe matsan mayan shum galaw Karai lu na. Katsan ga tsu ga ngu ai. Katsan ga de du na gaw hkrit ai hku rai nga moi na ni. I, far away country nga ai, sara hpa Hanson. Katsan ga da i. Tsu ga, tsu ga ngu gaw tsuwan ga i. Dai hku. Tsuwan ga ngu gaw ndai si ai ni hpe wenyi sa dat ai shara rai nga i. Dai hkrit ai ngu hku rai nga i. Dai majaw Karai Kasang hpe dai ni na myi hku yu shaloi, anhte kaw nga ai Karai Kasang gaw tara malang ai lam hte seng ai Karai Kasang re ai. Anhte yawng hpe Kachin na amyu sha maka hpe shabyin ai wa re ngu i. Dai majaw ndai yawng hpe ginchyum dat ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw ndai anhte hpe lamu ga jaw ai, anhte gaw Karai Kasang a amyu re i. Dai majaw, God, people, land ngu ai ndai masum i. Dai gaw Israela ni a matu grai ahkyak ai rai nga. Israel hpe pyi gaw Hkanan mung hpe gasat la ai hku she ka ai i, anhte na gaw Karai Kasang e shangai ai ngu nhka hku ka da hku rai nga i, dai hpe mu ai. Rai jang gaw, Hkristan garai n tai ai kaw na, Karai Kasang a amyu rai ga yang, hpa majaw Wunpawng sha ni Hkristan naw tai ra na ga ta i? Ndai grai ahkyak ai. Nat jaw htung gaw, i, nawku htung hku re majaw, shinggyim masha lata kaw rai mat ai, i, institutionalize byin ai. Dai majaw, shinggyim masha e ra ai hku lang ai, lang kau ai nawku htung tai wa ai. Dai ni mung ndai baw grai byin chye ai i, nawku hpung hpe masha ni lang kau jang i, Karai Kasang a hpung nga tim le, masha a hpung rai nga i, dai majaw ngai gaw masha kaja ra ngu de bai sa wa hku rai nga. Nawku hpung gaw kaja nam du gaw masha kaja ra i, masha kaja ngu shaloi, yu maya tsun ai ni, Karai Kasang a wenyi hpring ai i, Karai Kasang a dai masha kaja shaleng ai mung ngai laksan nga ai, dai gaw nang kaw n tsun sai le i. Dai majaw nat jaw htung hpe mung masha ni lang kau ai i. Dai majaw nat jaw htung gaw anhte amyu hpe i. Dai majaw nat jaw htung gaw Kachin ni hpe gyit hkang da ai wa zawn byin lai wa sai i. Dai wa theology hku grai mu ai nga. Nat jaw htung ngu ai nan gaw n kaja le, anhte hpe gyit hkang da i. Masha lang kau ai, sara ngai kam tsun ai gaw le, nam maling de masha num shut nna, dai maling sin ai nat hpe u langai kadoi jaw nna n-gup magap ya nga i, kadai hpe n hkum tsun yaw ngu nna, dai nat hpe, nat ni mung hkraw ai ngu masha rai nga i, dai gaw kaja wa galaw ai hpe tsun ai, lachyum hpe tsun ai le i. Dai ni anhte mung n chye tsun ai le, nawku hpung hkan i, nawku hpung hpe masha ni lang kau, dai gaw n tara mung pru sai, ga law hkat na lam mung pru wa sai i, shatan hkat na lam mung myu myu pru wa sai, yu. Dai majaw, institutionalize ngu, institution byin wa jang gaw, Karai Kasang ra hku rai nga i. Dai majaw, nat jaw htung mung, anhte hpe gyit hkang da ai lam byin wa sai gaw, teng sha rai nga i. Mi na hku gaw kaja ai ngu ga rai nga i. Mi na hku, nat jaw htung ngu ai hta, ndai anhte matsun maroi ga ni gaw kaja ai i. Rai timung, ndai religion byin wa jang gaw masha lata kaw rai mat ai, masha hpe gyit hkang ai lam byin wa. Dai majaw, bai dai aten na byin da masa nga pra maka hku mung, Kachin ni a prat hpe nat jaw htung kata kaw nna sharai na lam Karai Kasang n loi dum ang sai ngu, dai gaw ngai htai ai i. Karai Kasang gaw anhte hte rau gaw nga ai gaw teng sa. Rai tim, anhte hpe laika ni galaw nga pra madang shatsaw ya na gaw, nat jaw htung kata kaw na shi bungli galaw yang gaw n byin ai hku rai nga i. Amu n byin ai hpe shi chye. Dai majaw le, shana ga grau galu kaba ai shinggyim lam hku, Kachin ni hta grau nga sa madang tsaw ai, laika grau chye ai, ninggun arang grau lu ai, shana American hkalup sasana ni, Catholic sasana ni hpe jai lang nna, Kachin a prat hpe nat jaw htung a dip da ai kaw na shalawt ya ai lam galaw nu ai. Ndai gaw, Anhte Hkristan tai ra lam a matu rai nga i. Karai Kasang hpe myi kaw na chye ai, anhte hte rau nga ngu ai, dai gaw laksan rai sai. Rai timung, chye ai hte sha mung n ram ai i. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe nat jaw htung hku na sharai na lam, madang shatsaw la na lam, n mu ai lam n hku dum ai majaw, le shana masha ni hpe saw la rai nna, anhte hpe e, sasana bai galaw rai nna, anhte gaw Hkristan tai wa ai i. Dai majaw, Hkristan tai kaw na gaw anhte gaw, laika mung chye wa ai, i hka mung chye shin wa ai, san seng san pan lam mung chye ai, bum kaw na pa layang de yu ai, moi ya nan dai, nambat 2 lakjet kaw tang madun ai kaw dai lawm sai i, Hkristan tai ai majaw, masha mi gaw nam maling kaw sha nga le i, nhtu dingwa hpai na, ya gaw masha maling de, mi gaw salu salat hkrat nna, ya gaw bawnu machye machyang jai nna, anhte tam lu tam sha ai de, rai wa i. Dai gaw Hkristan tai ai akyu rai nga, anhte maigan de chyam bra nga ai i, shara shagu de hpaji sharin mahkra gaw Hkristan tai ai akyu sha re i. Dai majaw, Hkristan gaw tai nan tai ra ai, moi na ni hpa majaw Hkristan hpung de gale a ta, ngu ai, the politics of conversion i, politics of conversion, anhte Hkristan gale wa gaw, mi kaw na Karai Kasang hpe chye ai majaw, hana ya hte na kaw lawm sai i. Ndai Hkristan tai jang gaw anhte grau galu kaba ai, ngu ai ningmu i, dai nga ai majaw, madung dai hku dai ni anhte bai yu ai shaloi gaw dai hku wa mu ai i. Dai majaw Karai Kasang gaw, ya dai hpawt tsun ai hpe i, Karai Kasang gaw ningmu anhte a shinggyim masha mahkrum matup i nga pra maga hta hkan nna, Karai Kasang hpe anhte chye ai, anhte shara kaw na anhte chye ai i. Dai majaw, Kachin theology nga na anhte lama tsun wa ai shaloi gaw, anhte Kachin kaw na hpang ra, Karai kaw na hpang ai n re sha, Kachin kaw na Karai maga de myit shachyaw lung wa ai masa i, mungkan a Karai masa galaw ai lam gaw, makam masa galaw ai lam gaw, dai hku rai nga ma li ai, ngu i. Ndai hku nna, anhte Karai Kasang hpe chye na yang she, anhte a ndai doctrine na statement gaw, ndai Karai kaga anhte n jaw n ang ai sharin achyin ai lam ni hpe defense galaw lu na hte, dai ni anhte KBC hte kaga amyu, anhte amyu sha ni a shawng lam hpe e, i, Karai masa hku shangang shakang lu na matu gaw, Chyum laika langai hte sha gaw n mai ai hku rai nga, ya KBC na gaw Hkristu hta amyu hte mungdan nga ai re majaw gaw, amyu hte mungdan ngu gaw Yesu Hkristu gaw Yuda wa rai nna, Hkristu gaw anhte shara shagu hta nga ai nhku nna anhte lachyum hpai shachyaw rai nga dai ni Karai masa mungkan hta i. Dai majaw, mayat law tim langai ngu ai daw mahkra gaw, Hkristu a bungli hpe galaw ai ni hku na anhte gaw Karai masa lachyum hta mai gang shachyaw la hku rai nga i. Shing rai nna, anhte Shanhpyi laika hte Chyum laika lahkawng hpe hti nna, chyu sha i, anhte a amyu mungdan gaw gap na Karai masa hpe shachyaw lu na rai nga ai. Dai shachyaw lu na matu gaw, Karai Kasang a lam hpe gara hku chye na myit hkawn ai, ndai gaw grai ahkyak ai, ngu ai hku, dai hpawt na tang madun ai lam hpungdim dat sai law, ya gaw, aten hpe sara, Rev.